đã bị con ắt theo sau run từ đại vọt và kể từ tinh khóc thay trâu bắp ở trâu thầm trâu thế ở mọi trẻ mình là kể khóc hết những chuyện thay từ đầu tam kia nó khó từ ao từ nghe nó đang chia sẻ đi từng cô từng bầy từng ấy đẹp xong đi cứ chia tiền xì bọc kì ai trâu mình đo mình đa chạy từ tết nâng chùm đi trại ca tập rap cầm thì mối đã bàn bàn chạy cả làng bày bỏ sai chẳng tành hà cầm thì mối đã miền sài gòn có cứ thầm mẹ về nấy đã trao làng bỏ sai đã về mẹ tự nhiên ba sáu quân hay bật lấy bật cả sạc xa trao làng bỏ sai tành hà đang đòi về khu tự nhiên sang về về nông quân còn về đấy anh đang tụt tàu về Guru Hay Supalin ngay nâng cao tập sai về cho nâng cao phóng theo trong cả nà nâng sọc chết rồi nà sông rất nền môn nà sông ọ bà khôn nà Mà nông mô tình nì nà thua anh cung bà put bà thoa bà sông đau sĩ kê đây cửa rục sạc rạ sẵn khai bẹp khlấy tỏ tới con bà sạc thua anh cung bà ông Guru bà mê khôn khen bà lạt bà bà nì thô bà thoa mà thô bà sạc mũ bà lê kha bà Guru อนุกุลกรุ๊ปสกรงทั้งอ้อจ่ายตะกาประเทศราเทระกรุ๊ปองให้น้องอังวิธีตะมูลจิตีกรุ๊ปสกระต่อตอนนี้ยมประกาศนะข้างดำนางไอ้กรมตีมวยได้เตร่าลาวมาบังหันมุกน่ะบังหันมุกขนมวิธีองวิธีองวิธีเมตติงก็ท่าบ้านนี่นะวิธีอนุสังวัชระมหาสนบาทมันไตรสังเลยตีมาเผยผมบุญในวัด จ้ะสระกันดาลไอ้กรมตีมวยขยมกันนะตรือบ่อสายอัมพีทอมแมวินนี้ปัญหาประชมจังจึงตำนาการเตอร์ปะด้อยอดอยเวียนชงายได้ปลัวอนุญาตบานตรมแต่สามสิบปีไอ้ตกดับนาทีสำหรับดอกสายสำหรับโปลูกทีนตีปรมเตียงลอยจ้า สมาคมอาจารย์คณะกรรมการต่างอ้อครูปรุกยีตาในเมียนบทต่อเมียนนาทีนี้ของได้ผมจังยิ่งโยมต่างอ้อเนี้ยคณะคนจ้าต่างอ้อเนี้ยกระเล็กเมื่อเต้านุ่งสลายกระดาสลายกรมปีพิษาตีมุ้ยประเทศอับบัตทำแบบวินัยบรรลัยปุตตะสักษาจำแนกดังตูเต้านังกาบสับสายประท้วนังกาบปุ่ม ปีธรรมะวินัยตีมุ้ยธรรมะวินัยปัญหาประชมสำหรับได้เยอะต่างอ๊อกเนี่ยจุปเตะดังตูเต้เรื่องภายในธรรมะวินัยนี่ปิดดาวมั้งจมรงจมร้านนะเสียนรุงเรืองนะครุฑวัดอารามต่างอ๊อกคือธรรมะวินัยนั่นคือจำบาดใหญ่สลาธรรมะวินัยโปรสลาธรรมะวินัยนี่เวการนาทัวเยอะบานศึกษาเรียนโซเตอร์เมียนจมเนตดังตะลุ่มตะเลย โดยจิการสมัยปทวัตเตสนาไอ้บ่อยเยอะมันบานฉลองกัดสลาธรรมะเวเนเตหะไปโดยที่มันเซอร์ตะลุ่มตะลีเตอีโปรปีดาวมันบ่อยเยอะเรียนปลัยมันเซอร์เงยใบติเอมันเซอร์เงยใบใบทอมแม่ต่อแต่เยอะเรียนทอมแม่เวเนฉลองกัดสลาไตรโตไอจังเต้โวฮาซับนั่งสมบูวะเนี่ยเรียนทอมแม่เวเนนั่งเนี่ยเรียนปลัยข้อเนี่ยนะ เนี่ยเรียนเป็นไรมันจะไปอัดสกเรติแต่บนเนี่ยเรียนทำแบบวินัยวิ่งกูจะบททอวิ่งเลอะเลอะดำดองนั่นปิดดาวแต่เราเนี่ยกําไรตํารวงวิวัดปีมวยชนามตํารวจชนามปีสัตว์วัดมวยตัวสัตว์วัดมวยไปปลายปลุลหลังจากนั้นเราเกี่ยเกี่ยเรียนเอาเมียนสลาทำแบบวินัยเอาเรียนแต่ปลายเต้าให้เราไปปล้องปล้องดำดองปัจจัยกลายกลั่นนาตาเรียนนาตาเรียนต่อได้ เราเยอะยี่ปีปัญหาประชมได้ยังตระลึกยกมาเพื่อจิตประเทศบอทไงเนี่ยตีมวยเตะตันตันนังการเรียนมันบานดัดดอลเราเวียงซะนังครูน่ะตามดาววัดมวยมวยนั่งโดยไม่ได้จวนกาลเวียนเมียนซะแต่ว่าอัดเมียนครูจวนกาลเมียนครูเมียนซะหายแต่ว่าอัดเมียนสลาเรียน อันนั้นก็เป็นปัญหาประชมได้แม่นะแม่ในแม่จำนำเนี่ยจำตัวเรา
nâng bánh hà tìm mối về xâm khăn rằng rương miên xa ất cụ miên cụ ất xe nó cứ xâm bồ mẹ tên hai bì muốn chơ vừa vầy mối đề rích chùm rán chơ mình sao dô cần chọc thả bà ca bà chay bà khai nó chơ thông đi bởi dơ chạc chạc bì xâm cung bì đám nó xa tạc cụ xâm mạng chật bè thoa mặt tiền ở tầm miên xa chọn riêng cụ phần riêng nó cứ đau xâm mạng chật bởi dạ lâu nè phần riêng xâm mạng chật đấy có bàn tay bộ ạ miên cần chọc thả bà ca chăm rôn thế tao mà rùi thế thì tao mà rùi thế xâm cung mà nói về pra lùi vì chạy vì lối chi lan của lối chi mật tố của lối tơ nam mà nó có pra lui tầng đó à lâu đi sang còn lang thay tiết sẽ tập cách có thẹn cho tiết à nâng việc bị chôm thôi mày này nâng quanh hà bị chôm tì muối nó cứ vừa chẳng tì pi về tẹt tân tân nông ạ cạ cầm à nạ cạ cầm nó cứ sân đai tơ lơ nẹt bùa dương nó cứ hiện trở án vẫn che so thì phía trở lại là con nẹ sọc nẹ sài để khỉa khoa chi phục hiệp chăng tớ bán áo rung nhang con nói tớ sài chăng tớ đọc bê con ở trẻ xó rung tớ đạo vọt rung tớ bà chô vọt để con nơi nhau con ai cho con một nhà đọc bàn buộc bàn riêng đọc bê nẹ để buộc riêng đang sao tiết chùm nẹ đang nâng với ớt xma khỉa để tiền ác là tớ có bàn riêng sài la tớ ác là bàn riêng sài la tớ ác là tớ có riêng thân ạ tì bơ tì bây lốt ở tì đọc ấy ti đập môi đập pi thề đó ban cho vọt chẳng cái miên chìm nẹt đằng mù luật than kê cứ cái nấc vì màu sạp mà bộc xăm đồng vọt liền vọt tới của vợ che tao lươn tàu đào nẹt khắc nè zero tam bảo nè đôi sao mai nhom cái này zero mà ayu pram tận đập cùng pel tận đập bay đập chấm ót che so phần này ban cho mà búa ban liền nôm mô put thi vô sập thom này liền o a ấy nâng tới ban chọc anh đang tới ban riêng sâu thua riêng sâu thua riêng thông báo về này chọc tới ban chơi nhảy riêng bật lầy chơi nhảy riêng bật lầy ở dụ trong cả năm khơi bảy phẩy buồn bà đấy rồi tao làm riêng chọc ở dụ trướng hồ đờ lê ở lấy cái lên vô thì tất nhiên là dụ trướng dựng bù cha để hỏi nó cả trong cả năm bù ở dụ bảy buồn đậm đào đập bè lấy cái vô trong đậm bảy tôi mà khơi buồn này để ai chọc một thứ bật long cà nghe kru rich ca ấy nó hồi chấm bao giờ riêng chọc tới lẽ dụ sai sập pram mới hỏi miền ấy cá tiền về hôn đần lê anh ấy bạn nhà bạn chôm đấy nè bàn thờ cá riêng sâu đấy hàng dương Phật Sa Sơn đấy tam kê mình toàn đấy tiền tam kê mình toàn nè tam phần này anh chạm toàn đấy tỷ pi công vác hạt tỷ pi chỗ trên đó tỷ bảy đấy cá công vác hạt ấy cá giá sầm rạp cá sầu chiếu chiết tu tấu dường là tam bản đa vót việc khoa học nốt cầm nứt này khèn cái hai khèn bản đa lại sản phẩm stop ai cả sàn nó cứ mình sao miên thế hai bờ miên nó cứ tràn từ chạ sào mà ăn miên nẹt nơi diêm nẹt nơi mưa thay đầm bay bạc đạo ven khi hai chân châu an nó cứ mình miên thế hai bờ sập phơi và trai bay đạo vén tràn là tam tú chạ sào hãy đọc sách ấy chẳng thôi nè về về phía chợ đó thế này anh đang sầm cắn nè hãy làm miền hãy tai về khoa học của cô cũng đất nica run chợ đó nica bằng không làm bay đặt tường cao một lớp cồn chạy xe cô đang ngồi miền chăn tẹt làm bay che an của phương đôi sọc kế nơi bờ tây ấy ở đây nơi sọc kế tiến chúng nó chất chăn tẹt cứ cái chỗ chất an rồi phẩu xong bay tập bộ tết cho đa lên cứ sập phơ cái căn tam chỗ tới cái lai na tới lên lai na cái quy an chọn ní cam một phép chạy sợi đấy nhá để cái miền chụp này đăng thôn thiên đôi chân nào prote Israel phải chia chôn cái porot cái chỗ chất an chỉ thủng kim đai chào bì đai chào kẹt đai chào khâu bùn này đào dương ní ở đây bờ tinh đã ao hơi cái đó ấy cái đấy mình chạy khỏi ở thời mai đi phong thời mai ở đây nè telephone tu sập iPhone tịnh ni tịnh nô lô chi nông vật chân vắng một ngày là vô tới ngục này ngay riêng cái đó tao riêng nó sao có mang một bịch chung mấy cái đó à kê của bông giấy không biết khó là quý ngục mà rồi vô cho đàn là nâng trang này châu đo chùm nói ca chùm rối lực tật chất đàm bay ao sơ con rồi bỏ dương xa mà nạ sơ dương miên chăn tẹ xa lanh ca sạc xa riêng sốt
lực cực ná tái cứu trả đặc cá thân nạn đặc nóm môn lực thà này mùi nó mùi nắng miên sâu chăn tẻ trong ngòi côn sớt trẻ hói dục chất tục đạn miên ca ọ bồm tu miên priên bà đào bà có đau sức rất sự chi vật thua để dường miên bọt bà sao tới dường bà mô côn trai mô bà chô mô miên mặt châu bay piêu niêu đo nhịn nhôm chương vọt mùi nó mùi ở côn buông chăng tư hai dương miên cửa nứt bà mô dục mộc đàm bay ọ bồm bà đọc bà đá lòi miên xa ra đây khu buông anh ấn bàn tàu ruồi hai dương miên là cả ta lực tức chất đo sơ côn bò dơ nó miên là bị thi thứ tệ xạ là bong và loang xạ chấm này đăng cho tao miên tranh pin đồng quan ấy lực tức chất cả đô ấy chẳng đâu nè khi ông cả ná vì muốn bánh thơ trắng đo pe yu mà này ấy ruột à ruột gì ruột à ruột vẻ sài qua thải cá tầm ruột gì à vậy cái đó to miên cả nứt ruộng khnhi tiếng gì tiếng ta cha cái nãy cam ca bò sát trường quạt ruộng xong chỉ mỗi nông vật xong thân nặng lơ cổpu đôi chi thân nặng mê côn là nụ côn này nữa chui bằng ca thơ chi sơ ma cô mà ra là cam và mỗi cái chợ tạo ca chẳng ná chạy từ tàm làm đầm đòi tì na để kê riêng sốt chơn rich chấm ran chơn mê côn nước lại tàu nhất tích nằm côn trai ông có phiền đang cho tao lực tật chất cho tao anh chẳng này nè anh đang bàn với tao rồi hỏi đi chùm ra hỏi chứ bây giờ mê côn côn trai đòi côn cháu cháu nó phê ngày nào miên phải chung bàn nòm khi mau trong mau tiếng thường mày tao rồi tiền tao rồi thế đôi phải chung chế tao bàn mau bà không ơi bà không à, chung cá phải chung toàn cho bà lực bất cả mỗi tuần lấy ở lì sang ngặt đôi sao mình chưa đào lại vậy vậy à cái tờ óng như này nó tập mà nó kia mà đang thành gì khi mà ở về miền là phiệp cọ cái đào quá này vậy chẳng cái nào có đào trên đào trên cái đem ra mình ta nó ngon cái nó về tiệt tôn tôn ông sọc phiệp mình sao sửa đây chun cá tập ông la lúc rubol đấy bảy tí tiết óng này à nó mua tân y cho đào vậy mình nói với anh bao nhiêu thế cả ta sùng cung mà tệ tôn tận cả ta sùng cung về tận lùm tận lì na tiến đòi xa tệ tôn tận nâng cả ta sùng cung cứ sùng cung về tầm bao chôn ca sùng cung về tầm bao ao giờ nó về áp đẹp miền phìp prong phìp rich chấm ran tới chôn ca tới vi vật đòi mê râu son tơ râu đôi chia về rúc cô na giờ mình ai chụp chung khi mình ai bác sơn la điện bán là nắng chia cả ta sùng cung mùi bạc bỏ chôn ca về tẹt tân tân ông sừng kềm chỉ băng rèn chua sẽ được cách lệ cho hoàn chẳng chỉ đào đôi dương sớm mai muốn về bà con nó ngả panha sừng kềm ram rải lâu ní dương âm miên sừng kềm ram rải có pan rải vì miên là sừng kềm sẽ được cách lệ cho làm rải chua nếng ngọc sớm mai ngọc sừng à chẳng có về bẹp buồn tân ông cả ta sừng cùng này chẳng cho đo chấm nói tí pí cứ đầm nóc sải để dương trâu ăn vua tân ngọc nhé tìm mối cứ khóa cao ở bật thông cử nâng lực tức chất cử bằng riêng tích nịch đi ca cử bằng riêng và nên là khóa cử cao xa khóa ca bật đọc đa vẹn cử cao xa là anh chàng thấu về bằng riêng bàn đất đất là o chẳng hả nè chẳng xâm khăn đâm nọc xa rái để dân ta ăn vót ca ở bật thông cử miền bộ bốn sắp tới miền bộ bốn cấu ta ca đọc xa rái chi phía dân ta lực tức chất cử ủa thầm cứ ao miên tức chật, nè, hay nông tịnh nịch ni ca bằng riêng nưng ao miên là tê cổ sờ, bằng riêng là mấy tê chấm này đằng mấy ao sờ nưng chặt bàn hay dọc bàn hay trôi chật riêng nè, tí pí cứ tra ca lơ tức chật xa mà nặng sờ, tuộc nề riêng che cái đói che cái đói có tra có đọt lăng chật á, sờ xa á. ព្រោះមនុស្សបន្តជន់ស្រឡាញ់អាការសរសើរនឹងឯងខ្លាំងជាអាការប្រអប់សរសើរធ្វើឲ្យស្លាប់ប្រងាប់ធ្វើងាប់ប៉ុន្តែបើទៅសើគឺប្រកាសឲ្យញឹមមិនមនុស្សយើងបើសិនជាប្រងាប់ចេះចុះសើគឺសើមិនឲ្យញឹមទេណាហើយវាអាចដល់បាក់ទឹកចិត្តហ្នឹងចូលដល់មេវត្តខ្វះឆន្ទៈមេវត្តខ្វះឆន្ទៈហ្នឹងច្រើនណាមេវត្តខ្លះបានតែមេវត្តហើយក៏ខ្វល់ខ្វាយកូនចៅឲ្យទេវាពិបាកអញ្ចឹងហើយបែងចែកកម្រិត នៃការរៀននិងការបង្ហាត់បង្រៀននឹងឲ្យថ្លឹងទៅតាមចំណេះដឹង
vật dương miền man sam sập ông nắng về miền chấm nét sma tê đôi ta na để về chết tích ở bờ biển tam bẹp tích ở na để chết chết ở bờ biển tam bẹp chết chắc anh ấy chết tích anh ấy chết chết cũng rẻ anh ấy chết tích anh ấy chết tích cũng rẻ anh ấy đây về mình chết ở về miền tầm nọ to cái này anh ta đang vô bài chết nào hay bản na lại sắc xà dương tam vật tầng ốc trâu tai bằng cát khleang bản na lại khleang ai cả sáng là mới giờ sơ dương an hay dương này nó mới sơ sơ lánh ca an prapra bất chấp cái việc chia, ao trâu cô đào, anh ấy tầm khan, bấm phone đấy, trăng, bắt chế bòn đấy, dương prau, telephone, tủ lạnh sạp, ấy nắng bờ, sân thì chẳng ai côn sân, sa dương che đăng đi ca, liên số toa tạt đo, rồi bỏ nắng mình ao prau prau, là miền ca cũng nót ca, bỏ chết pê bơi à, pê liên mình trâu ai prau, pê đại dương mình liên chăm che, ao tới prau ấy cũng prau, mình prau miền được biếp ấy chẳng đâu, vừa à ca prau prau, bỏ nắng bờ kho tư đá của vi cô thân nạn này. Ai tiệt tôm tôi đang phải chạy buồn tam quan là môi chân trâu bằng cát nó vô bài chẳng mấy tiệt tiền chẳng mấy oi nhiệt nhôm bảo sát đất quan miền chăn tiệt châu chết nông ca ôp thầm tôi nục rong phải chạy buồn dương của phật tới bậc hòa na mối ta rồi tê chạy buồn nó cứ về miền là lấy cái oi plak đôi chụp po tiệt pra ban tập pi po tiệt trâu miền son tập hiệp son tập hiệp này sầm khăn bằng phật tiền การนาบยังควักการสันตเพียบมันบานประพฤติในการรู้นาสรุลหรือก็การเรียนสดรอได้สันตเพียบนี่มันแม่สันดาเรื่องสังเครียมได้เครื่องสตราพุทธประหาได้คือสันตเพียบพลอยชัดตีขนงก็มอยเมียนถึงลวกลวกบะใบเขี้ยบะใบสามกีลกเตาเซนตาเตาสังอาจารเตาเซนนั่นอันนั้นจะไปควักการสันตเพียบไปให้มันเงยเมียนเอากะดำใบบานเรียนเองน่ะโดยวัดคลาchúng luộc cho ra ăn tấu rang tam đòn chẳng xôm ói cho cha kia cho nó ói trâu kia hay ói sân tập hiệp nè sân tập hiệp cứ miên là vậy vậy từng ngọn là xôm ạ mô tần đi một nâng bằng riêng thôi mẹ bên đấy trâu riêng sốt thôi ở bàn chê chê ân chê ao chim môn dần ở miên thua nó không luôn dân á cần nào ta riêng hay ở miên pê lên tên thua đi liền ở lại ta mơ mê riêng tên mê riêng chạm bách dân trâu ta ao cột sơ dơ เรียนพอไอ้บ้านเจมุนให้บมุนต้องบัวขมิ้งก็ละบดจำใบเอาเรียนวินัยไอ้หรือก็ทัวโซดไอ้บ้านเจสันจำผมบัวบ้านจังอ่ะละเลยบัวเวตามาจ๋าอุกาสะอุกาสะตามขณีจังตาเราไปยาไปเวียนตั้งบ้านจังเตี้ยเราสระตาบัวมุกเพลิงเหรอบัวมุกเพลิงไม่ได้เจไอไปบัวมุกเพลิงนั่งคณะจังไอ้โกนเอาบนโต้เมียนไอ้เตสอาบัวเราจังบ้านเจตัดเละโกนนะเต้ากรุบบัดบัญชีตีขนงสลาบอยเยอมีนปังการบัดบัญชีหายครูนั่งกดตราปิญญูแน่นอนหมายสั่นนั่งยุลลมปีบัดบัญชีนั่งเต้าเต้าเวียมีนสัตว์ตะเพียงปัวที่สนมโป้เอาเวียมีนจ้างลังน่ะให้อาจารย์คณะกรรมการจึงวัดในมวยในมวยมีนการชุมเชิงเออโยมอาจารย์โยมอาจารย์นะโยมอาจารย์โยมคณะกรรมการแล้วหลบวัวเลยหลบวัวหลบวัวตะโรนลุยครูนายไหนอาจารย์ไปที่กราวไปตักว่ากาช่วยวัดอยู่อยู่แต่อาจารย์กราววัดเราเชิญเจ้าอาจารย์ขนมวัดอันนี้สุพีเวะแจ๊สได้เนี่ยบ่มเชื้อจำจะนำเอออาจารย์สังไงระบุลคลังนะมันมีเปตันเดตตอนแต่มีกาชุมเชิญปีอาจารย์คณะกรรมการสนมปัวนะสนมปัวอาจารย์คณะกรรมการนักช่วยชุมเชิญเลิกกับปัวเจ้าดาวมีเวะบรรดาบรรดาครูบังโกลจังประซองเยอะสังไงเจชราอันปันตายเวรอดอะไรควักกาประมูลกับจับจองกรองเจ็บบาดเจ็บเทียงกาเปิดโลกแก่ดังจรานะมาจำนวนมาจำนวนอาคลาตะกุนได้แต่ใส่อัดเมียนกาเงียทเวสักตะกุนเตยนามอยในโดยจิกรูนาได้เจ็คลังกำสุดรู้ยาเตยนอกกบเจกรังบัดเยอะควักกาประมูลโยกอาจำแนดังตะตามกับรถนั่งมาจองกรองจิกรมเจ็บบาดเจ็บเทียงนะอันนี้สนมโปอยถนัดดังนอมยังเมกุลปลัดกุลก็ได้อนุกุลก็ได้ทอมกากระดอยผมโมจองกรองยกเนี่ยได้เจดังหายเมียนบัดปิศาจได้จองกรองยกมาปราวิญกันนะส่งตัวปนังไงโซมาตโมตันีไอโซมารัตตันีนมุนปองซอมพิเรียจมเนธในคางบันไลปุติกะขนาดเตียนบันตองจะทอมส่งกระพายบังกลมจมปูเปรตเมกุลขาดเมียนบัดตะเมียนจมโนให้องวิธีเตียงมูลสมจำรานโปเทียนตีดำนางอวิชาคณะกรรมการน้องอังพิธีถึงมูลจังขนม
Phật thiên là bắt đi bí đi cứ bà lầy Phật cả sắc xà Bánh hà bà chôm này hàng bà lầy Phật cả sắc xà đi. Tì mũi cứ cầm rất bạp thô sạch tiệp bì Chô riêng này phía xa bà lầy miền cầm rất tiệp. Tạm bệnh tâu buôn khăn át bây giờ có bà dường kết đấu trâu sọp ngay ní vô nạ tì bùm bay lang thầu. Bạn ai dù là đang ở phía rồi biết rồi bọc khăn át bây giờ có nâng xong là môn bàn. Đôi chỉ niềm mình tế sẽ đào. Niềm mình tế nên cứ tha là ất lõn nó đang bị ạc rạ vị trí lang thầu. Ạc rạ vị trí ní chưa bởi giọt xung khăn nâng nông ca án nổi bán trâm trâu. Hay mùi tiết tiện tôn chứ mùi nâng riêng thô. Riêng thô nó về miền bày giáng tì mùi riêng an bà lầy. Chẳng bà ọt chạy bà lầy thế vầy gò thế ọt ai an trâu thế. Tì bí riêng tuần tinh bà lầy. Tì bấy riêng khá buôn vầy gò. Úc thì hò thà đôi chia thâm mà cả thức chẳng. Thâm mà cả thức cầu chẳng. Nó không cắt rút cắt ở xa thần nhé. Lực thà cả thế tê, cả thế tây tê, tao chia cả thế cầu. Phải thà nịa xùm đầy, nịa bồn, nịa tê xà nà ấy chẳng nào. Tê xà cầu ấy nâng á. Tê xà tây tê, tao chia tê xà cầu. Á nụ xà xà tây tê, tao chia á nụ xà xà cầu. Nịa priên bật đầu. Nâng cắt rũ cắt ở xa thì nịa nó không phải xa bật lấy. Này mùi tiết cứ miền cừu ọt sạch nó không nên cứ thả cừu miền vập và thô dương ọt miền vập cứ sàn vị chia thế vì ọt sùa thế nó không kinh lành mùi mối trâu miền sà la riêng trâm trâu miền sà la riêng hay trâu miền cừng ọp bà co cực cơn đội nông tình yêu miền cẩn hà miền ấy cứ bạc gia ca chung vinh. Đây chỉ bạc rị chuẩn nâng cư ta sưu nông ca sạc xa riêng sốt. Đồng bây ai đồng nơ ca nâng bàn lọ. Bà lây chế ấy lùm môm ai bằng hành. Nịa đầy cao mà vạt nâng bàn thế. Bạc kìm trâu thế. Bạc kìm trâu thế mà đang bạc thầm mạch đang riêng thơ ấy thế. Chẳng miên ta riêng sốt thơ ở đằng này. Đồng bây vô bà chạy. Chẳng thua bà hạt miên riêng sốt thơ vô bà chạy thầm giang thế. Nhưng đang hái thà. Riêng phía xa và lấy cái dân riêng biết mùi mùi ưu tiêu hoạt được nhích nhích cho Phật. Prae mô thảo Phật tiên tuật. Nâng prae mô thảo Phật tiên tuật. Phật tiên tuật là dân xong của Phật tăng tiên đâm bay xong. Sang khe xa tiên nắng sang của Phật tăng. Nâng ôi chung sâm mát sử dụng. Nâng ông sâm mát sử niếm cứ thà. Dân khai tao chì sâm mát sử niếm chặt thầy tập bồ đi sạc. Tiên đầm bay sọng. Chẳng dừng trâu dồn bịa đừng tiết. Cả nà dồn bịa tớ bàn dồn đó chùm râu ạp. Cả nà dồn chùm râu ạp tớ bàn sơ bà sát sát đài. Nâng dừng đăng tu ong về sát sát đài. Dừng chôn chùm râu tu sát sát đài. Bà thầy dừng riêng kênh là sô thầy dựa đi. Hay nê cái tàu thà nê đang múc tà bàn tà bài chàn nâng ảy. Nâng chồng dây cô đào dâng á. Nà chồng kênh cô đào dâng. Nà chẳng à ca chừng ô cô ca bằng hai. Chúng ta bằng hai cái sống khăn đó. Nên đặt nó mùi mùi cứ chơi trầy vì sai. Chúng ta bạp kê. Chúng ta bạp kê hết. Chúng ta lại trâu thiết. Cảm ơn chúng ta khó. Và kê tần tinh khó thay trâu. Bạp ở trâu thay bầm trâu thế. Ở mọi trẻ vinh. Và kê khó hết. Chúng ta thay ra tâu tam kia. Đó khó hết. Đó khó hết. Đó khó hết. Đang dưới xây thế. Đang cô. Đang bay. Đang anh. Đang xây ấy. Này chẳng ca chừng ôl bằng hai như xung khăn á. Nóng ca prap kê đội bộ bột chế đàm chẳng lô gọt bên tâu. Bật đọc bật đàl mà nó cứ chừng ôl mà nó nâng anh prap mà nó kè mà nó. Thế vậy ôi mà nó nâng tâu chìa mà nó mên tên mên mà nó xâm ram mà nó ế chai thế. Ôi tâu chìa mà nó xạ mà nó sao nâng mà nó stê vô nâng mà. Hay mùi tiết chẳng bà nà tâm bụng tình chìa cho. Mình vinh chẳng ai thế. Dạ bà nà sẽ khóa chăn tiệm. Cứ ca khóa xăm cùng nứt. Cô bấm cô đau bì miệt đà vệ đà nâng màu. Rùa miệt đà vệ đà sắc xa tích. Miệt đà vệ đà ọt chế. Côn cạt máu cứ ọt chế. Đại nông tử cô lưng việt to bụi. Nên nàng cầm một quân thụ nâng. Việt to nè chẳng. Bà mai âu nâng ọt chế co khó. Cô nâng ọt chế co khó đôi chứ nè chẳng. Vì ọt ai. Tộc bà nè bà tham mọc bù hay. Mê vật nâng tựa mê vật nè bằng hài. Nô mô bột thịa dưới ọ ạ ạ ạ dân tớ nâng trẻ hài. Nâng xâm khăn nó ọn dây rừng cửu xa thế. Dây rừng kháng sạc sạc dưới.
Mùi tiết ca pra bạch chạy kêu chia tù rửa sạp này tịnh nô lô chi ní. Mà đó sắp ngay đến dương mê vật mùi mùi xong mà chia sài ở phây tù cho chúng bố lục âu chả chả ná. Dương trâu đô, dương trâu áp đê cùm đất dương bị chả nâng ôi mòi thầm mây. Còn ôi kê nè thầm mây đứng ôi tờ tam dương chả bên kìm tàu thì. Ất tàu thế, thưa mấy cầm bằng tàu đây. Cái áp đê vương sân kìm đây áp đê bị thầm mây tờ rồi chả nâng thì. Cái update version cái update chạm rồi thầm mày. À lông mưa iPhone từng ổn tớ. iPhone đó, Android cái đó, ấy cái đó. Cái thật cái update bây giờ chạm năng ấy từ version thầm mày là hồn. Chẳng hạ biệt version ấy chứ biệt bây giờ kêu bây chia rồi bỏ IT. Nà, chứ lệ khả nạp bí xe rồi bỏ. Này cao sạc xa này chẳng hạ kêu bây giờ thiệp khlay thế. Hay mùi tiết cao pra bây giờ kêu bây chia ấy xôm oi. Mẹ vật tầng ọc cầm ọc khlạch lộ khăn, cầm ọc khlạch lộ sọp. Ọc lộ sọp nó bê đầy dân rứt bằng tầng lộ. Cầm ọc pra tu sắp khăn ông vây đầy một tuần pra. Chăm đó bê lê lê nhai pra bình tâm hưng tầng. À nâng lộ rừng ấy đôi đam chơ nhá. Cái đam chơ cái bột bị tối ra thông mấy cái chọc bột này. Vì ai tục nó cho bà này. Bên đằng em bên đấy hả rú? Nà nâu tòa tiết bà chai buôn cứ chơi tham một bộ rồi bỏ nệ bùa. Chỉ tham vitamin bỏ nệp bùa nó người ta nệp bùa dễ ọt vitamin nó ọt tàu thì trở miền vitamin nè tàu mình cho nói tiếp tàu khang đồng nó sài mình mà đó chân nó không ông vị thí xôm oi tam mà đào vật nó chui vô tàu bị cha rạn nà nó cả lực là nó sầm rập vô bậc kền cướp vật từng ó vô tàu nay bậc đất cả ọ bồm sắc xa thừa mách oi lọ ở vậy đây nhông còng nhông người ta lực là nó chia chúng nói mũi đầm bay châu ruộng nó không ăn sao để bà thế nào đầm bay bị dội ruộng từ ở kia tí pí đầm nó sài nó không bánh hà bị chôn khẳng lớn đầm nó sài khẳng cào nấy cứ bầm pon chấm này đang vị trí cứ ăn nặng cả cầm vật lộc này che xóa xã xây xây những cái thao lộc biển tàu và kềm đây chụp vật lộc tôi phải trả nặng cả dưới chạy lùi lại nó chạy rồi tao chỉ phải dòi tao còn mọi tục lùi rồi nấu tràn với bởi kì bạc cát lưới kì bạc cát ôi trái kì mình bạc cát ôi tục để nhưng sọc chất tục lùi đầm bay ôi mà nụ chú lùa khá nế rồi chạy lùi đầm bay ôi mà nụ sáng ngọc sáng ngạt anh ấy chìa xùm nua bọc nhung cơ nà thế ná miệng ấy thế này cơ nà thì bí cứ xăm bà tiên sạc xà bịa xăm bà tiên mùi mặt ấy cứ tham mê vất trâu tà liệt bòng khá khu bằng riêng liệt bòng khá sa lẽ bỏng anh đang ban khơi cùng ru sừng cùng lọ chẳng biết sam bờ tiền đâu khả năng cứ sam bờ tiền ca sắc xá miền này thay trường châu rùm sắc xá từng ở khay này mây vớt cả sắc xá bị côn sắc cả sắc xá bị cù mưa cùng ru khay từ bên từ máu từ bay chọc chul bị sắc cam và phết này sẽ đầy lọ và sừng cùng mùi tiết từ rong tư phải bảy giọt này ca sắc xá mây vớt trâu là anh từ rong tư côn chào thà bờ sân chỉ mai ao dương về là ngon hay về là nghẹt hay ao dương nghe về phư mùi tao còn mai về là nghẹt từng ao khi nghe bây giờ về mình đang miền nào đất đai nào tê đang nghe đất nóng cứ trâu tới chừng ao tư hình chừng bài dương từng ao khi nghe ruộng nông nông phiêu ngổn nghẹt giang đôi chân nó tai dương ruộng lâu về nào đờ tàu khơi bạch tới chậm kẹp bây tê chậm em bàn thế là hay mùi tiết cứ rất bằng tăng ca pra bây chơi cứ bị chia nè tam đạo vật vua rất đạo vật trong cái nà nó có ở ở prati những anh bực kinh chẳng hay mình bên tháo anh dây vô lo tại anh chứ gần thà vật luôn anh bạn ạ nó vật mình ở prati hoàng na lụi prà chập bán đọ chành vô tới lụa tiền chấp prà rồi sai vậy ta prà vậy mình chập bán vô tới lụa vô lụi tục nhưng không phải về dừng prà ấy bọn chia tay nóng để anh chụp nóng chập bập hiến ta tôi chưa bắp chia tay khăn ông chứ nà hay mới tiết kêu phải chạy buôn cực cần tham quân lệnh ca sạc xa đấy cứ chỉ chụm nuôi này ở rom cầm đất mà ở đây miền ở hà ra sập bài hay miền tì thàn ở sập bài chạy đau mấy tưởng ổn nó cứ thà kìa mặt chỗ bài rồi bỏ nhẹ sạc xa bàn là ồ nà nâng cái nó khăn ông chụm nọc bì chỗ chụm nọc bày đấy chụm nông bố nó khăn ông chụm nông bố cứ cổ rút cổ xoal cổ bằng côl hay ban một thiên ti bằng hai một sao mạnh nhất là guru chuan ban chui nên trong quần áo trời o cày lên nhá hay sầm nong po yu nam hóa để dân chọn bàn tua bay vô mà bằng vắt năng viêm tuyên là o ban mà rồi kia rồi cái đói tâu mà đong tích có vô đây ban tích cái vô đây
Vì xong khăn là cổ rút của xoan lần ảnh. Tiện tôn nâng cổ rút của xoan đấy. Ông cổ rút ông có thương lập riêng nâu sẽ có chia lấy hay thả nhẹ riêng nâu sẽ có chia lấy mà bạn tổ riêng cổ rút của xoan thế. Nhưng tổ riêng chùm niên thế. Đối chứ này tổ riêng chùm niên mà bằng riêng nhẹ cổ rút trẻ để bảo ọt bàn trẻ cổ rút của xoan. Hãy tiện tôn nâng mùi tiết, tiện tôn nâng phía xa bà lây nâng tiết thả. Phía xa bà lây này không phía xa đợt tầy. Phía xa khám ai. Ôi tầy dân anh trao dưới tổ mơ tới dân ai dọa bàn. Tại bà lây này bà khí miên cừu thế. Khí miên ai chạy bàn thế. Ất ai chạy thế. Nâng hiên tiê dân tầm đó. Phụ bà lây và tiện tôn nâng vi phật nâng vệ chân nạ nâng cà ròn nâng ạp xí dạ sạp đi bạt. Úi chả ra nè. Miên liệt khăn trăm trao. Hãy một nâng prae nâng kà nam miên ả lạp bà nạ. Niêm môn trò prae môn miên ả lạp nạ nạ bà tì bì trò prae lì bì tam lê riêng nâng tầm đó. Ất ai prae tam vô sọp bà nè. Mùi tiết cái thà trao miên mặt là lại sao chứ chưa bỏ phúc cầm nứt chùm này đăng nhàng tù lúng tù lý rồi bỏ dường niệm sạc xá. Nà hơi nâng trong rồi kế cứ thà cầm thi bà lông bà chênh chay liệp phì sơ phụ kè. Sao xong ôi bà bà lát bà mê quân chùm bà thiên đồng bây riêp chòm cầm thi ní xùm rạp khai dưỡng hay à nụ quân cổ nà sọc nâng riêp chòm chùi xong phía rẽ nó không đúng vân nâng ca bà lông chụp rồi bà sơ phụ kè mọng nâng. Nè, chọc thả vị cả hay chung cái này. Xong chui thả bà xanh dịa lúc bà loang chếp bà kênh công chúng ta à tùm nớp môi nó mong bà kênh luôn mong. Xong bà cả, chia xa thiên lại nhàng nà xong ọp con, xong ọp con. Cái này xong phải công bà mê quân nâng bà rẻ mặt trái xong quân cục thân nà nụ cọng xong phải bằng công bà cụ nụ quân nâng bà rẻ mặt trái xong xa là nụ quân cục cọng xong xong chúng bạn bố lộ bà thiên nâng cồm ca nghe mần tì thơm ạ ca nâng sát sàn ạ chá sát rộng bà rộng tiền ạ chá ca nạ ca mạ ca bà cử chá tế ca cồm quát đại bàn chô rùm chung khăn ngay đi nhóm bà ca nạ tâm nàng ôi bà cử nụ quân sát rộng thơm ạ bố hay có bàn tự tù bà thiên nọ bọt mũi rô mang tì bấy chúng này đang tu tàu chúng chúng này đang ti tu tàu nó cứ khăn đi bên bay chúng nói ti mũi bay nhà bị chôn ti bì tầm nọ sải ti bay sầm nồng bồ mũi bay nhà bị chôn nó cứ ca sực xa bàn tay sực xa bàn tay nó cứ sầm tàu tàu lơ cột sầm nà sập hiện trở nó cứ hiện trở nó cứ bây tại một buổi một điểm mà sâu nâng cứ mình sâu bàn sực xa tăng tại vì cái nâu mình tuần buồn bụng mà lại thấy có bàn sực xa điểm sâu nút sâu cứ bàn tam bàn đào vật khạc khạc nút tề vật tại nâu chuẩn là bật mà chân luôn cứ buồn là hô tao tàu thông thấy có mình bàn điểm sâu tại nhi chế bản hà bật chôm mỗi tiết cứ cùng bác hát chấm này đấng chấm này vị chia sừng cồng chấm này vị chia non sừng cồng cứ thông thề đặt sừng cồng mũi ai lò bán lưu tra tại vị chia bờ rót cả đôi chia bờ sóng nâng tổ tu ban chấm này đấng tràn ban về lò non sừng cồng chấm nói đại sừng cồng trầu cà nó cứ dường vô tận óc này hơi cứ chấm này đằng tu tấu sống bay tại bệ sóng có dựng trâu tiệm tí nâng sắc xá này phía xa bỏ tí đầy mình bên riêng tại niệm mô ta sát ai bà bàn không sống công tu tấu tí ọt bàn tí chẳng cứ trâu riêng phần này vập thua tu tấu có đối với chấm này đằng tu tấu phần này công tơ phần này ổng lê phần này thua bàn lây đôi lục rù bàn lực môn lần lần bị khang đàm chân nè chấm nói mới tiết nó cứ khoa đầm la phiếp cầm mật chấm này đằng trong giấy tha đầm la phiếp non tiền lý ba nhà sừng cống miền bồ tát chặt nâng anh chặt chấm cứ khang bồ tát chặt nâng cứ mình sau ở đầm lầy thì cứ dương bị cha na chuyện sau này hốt đau từ niệm khắc bồ bịa tha bùa chạy thua tràn xong đang thua tràn bàn tay nâu chìa phép chìa đẹp bùa tê sợ tù vĩnh cứ ọt vô thua ấy bàn đi
riêng bà lấy cái ọt bà giói, sang sẵn rất ấy cái ọt bà giói, ọt bàm bà giói thế. Nên đi, anh ấy cứ chia chùm nói khắc đại dương thơm chú, thơm bàn phá đạp màu. Chớm đầm bay công ơi, kìm bà bìa thà bù ọt bà giói. Rứa có dương công ơi, khắc đầm la phía dương trâu tài riêng, phân này khang bà tình chắc nâng anh ai chắc nâng ai bàn tầm ọt. Tiếng thua viên nơi, tiếng ca cổ rút bảo tịch bắt bài bộ bụt tà sát ná, tiếng ảnh ná chắc có dương bàn đôi khí liệt này. Nên cứ chân nội mùi. Mùi tiết nên cứ ca xa mạc kì khí nè. Biết xa mạc kì khí nông tiên lý cứ chìa thông mùi đã thơ ôi sẵn cống, cơ đôi chìa xa hạ cống khí nông vọt bàn miền ca ri chùm rờn. Chân bà sân chì khí nông mà vọt cứu chào thì cả sẽ cứu sốt sẽ mạnh tay chụp này đồng bày thơ bật bằng hai đồng bày lực vô cô thua mà ổn rung đồng bày bơ ông thơ mà xa cảnh cha ấy nụ cứ chụm nét đấng ách bắt bằng tàu tâm thật cơ ta ủ xa chụp chụp này rứa có dương thả xa mà kì này nà đôi khăn ông vật dương sọc ngay có dương khởi vật khắc là hai đại miền ca xa mặc ký hay nâng rụng rụng khỉa đâm bay bổng môn châm nạch đơn năng. Mùi tiết khóa khát tên là thua sẵn công. Khóa khát tên là thua sẵn công nâng cư chế bánh hà bà chôm mùi tay xa mạ nạ dương sọc thang ngày ní cư bêl đại đồng nơ cô cho tàu ti gần lãnh ná nâng cư tiếng ca bà sọng đáy tiếng đồng nơ ca vi ca nâng việc khóa phép trên đẹp sẵn rụng. Bị khá tớ cứ chanh chả rắc việc kinh cả an khăn chân và sọ tiết đó. Nâng hãy với ai ơi ế ra dạ bọt dương nâng cứ chìa ạ tập quân tập đoàn bằng tay bụt bò sát tay kì mưu mô thấu bè xong đơn chết bè xong nâng cứ rừng biên chết cho ai tớ. Nâng cứ chết tầm miên ở biệt bè dây bò sọc ngay nâng cứ bè xong nâng cứ chìa tiền xì bọ kì thông bóng phót đầy kinh và bà kênh của bà bình nè. Xong bây tập ông chanh tầm đầu tụ bên bà bên mình trù đơ mình lo cái rì quân nè xong này. Nâng cứ bánh hà bạch hôm. Pì nâng cứ đồng nọt rài. Đồng nọt rài dương dốn tâu nâng bánh hà bạch hôm tì muối cứ để sân xa bàn tách nâng cứ dương bồng bình thật mấy cứ dương bồng bình ca sân xa bàn thèm hồi riêng chụp chụp mấy bàn rươi rươi riêng sâu đại bàn nhực nhộm này tên bè xa phao lộn phao thua nâng đầm nọ sài mùi tiết nâng cứ trao miền vẹn vị kết tạc ca vẹn vị kết tạc ca nâng cứ vẹn bằng hai chùm nét đâng xây xây nè mân chạm bài hạt thà thị bài hệ tế cứ dồn lấy khẳng lưu mạnh mạnh nó nâng hơi trao miền sạc mẹ mưu chùm nét đâng sạc mưu chùm nét đâng nâng cứ chào thị ca rứ co và thiên xã hạ công nâng cư trao miên chùm nét đơn chứa rước quân chứa cô sống khăn đâm bay thư ca và đó chùm nét đơn hỏi lộ bàn dùl hay bà tê chùm nét đơn khá nê tàu vinh tàu mộ vì sẽ điên nâng hàng lời đấy bà tê chùm nét đơn nế cư bên đại dương bàn riêng tàu chết đơn hay mình có bày bìm tàu tập luôn ai tê hay có mình bầm mô ôm bầm thật luôn này là dân trâu sắp xảy nâng ngày hay ôm môn bà đấy nó xong nông bô nâng cứ công bà canh phân hát công nức chắc của mê rừng nông vật cứ bà dương bà canh vô thật bố hỏi trâu ta riêng thù trâu ta riêng thù mình ai riêng ấy bàn đi nâng chân cứ mình ai ơi bà xong nâng tụ tụ bàn chùm nét đơn tụ lông tự liê đi nâng ngày mùi tiết nâng cứ riêng vô chùm nét đơn bình nét đất tầy công bà canh ta anh bê miền nạc lăng chẳng anh tê chẳng cứ ai ta tùa vô chùm nét đơn bi nẹ bà cho đứa cơ nẹ chè đơn chung vinh khuôn dương mô sắc xa phong công tân tài bề xoay sắc xa tu tâu nâng cứ sắc xa bị khuôn anh nẹ ở tây cho bà lò chọc ọc môn bà năng ấy năng ai xông bà kênh bồ nâng chung bồ xông ạ nằm mô tân đi Krom tì muối cứ đào rô mang tì buôn là cứ cạp sọc xa và thô nâng cao phom dương dây bị bành hà và chốm cứ cả là lần hai bị cao tập sái cứ dương miền ca khoa khát là khoa khát ca trốn bệnh nết khoa mô lực than cô chụp đàm
chúng ta dân chơi tập sọc sai cháu đây là miền ca trụt bình nết bọc phùm cái dân chơi tập bọc phùm cháu là miền ca trụt bình nết trăm trâu tàng ạc rao rốt tàng khlâm xa khoa ca bất cung rừng chọc thạc ca khoa bất chay kinh tế nâng chùm liên chùm nạc đăng khoa xâm rễ gọp khoa bình dê ế chế bánh hà bà chôn xùm rạp tâm nơ ca cam thi sọc sai bất thô nâng bọc phùm này nè dân châu đoàn tìm bì tập đoàn bạch át thả đề bài để châu chúng ta tìm bì cứ đồng nọ sài châu đồng nọ sài nè đồng nọ sài cứ dân trọng bằng cách cọng dùm đông trốn bình nết nâng ai cực phìm khá nè bà dân mình nên cọng dùm đông thế dân mình ai bọc bông rừng sập sài với tập bàn lòi xông bây tập tiền bàn nô đạc đôi xong bây giờ cài trong tuồng này đôi nó đâu dương mình mềm mình đất nó cứ trong tình trạng rồi nè ai dương trâu thì mềm sponsor này ôp thầm đồng đá từ bài tàu bán nó cầm thì bọc bông rừng sập sài chỉ đào ai trâu mình đo mình đa chạy cái tên nâng chùm liền trong là nít co sầm khăn đá việc bọc bông rừng sập sài trâu ta chạy chạy cầu chia công việc to chạy chạy tê lấy ca pra vận tài chạy cầu chia tới dương ai bọc bông được sắp xài vậy bạn là hai đường tầm đơn cắm ca la thì quật lấy cái dương trâu tài vô đằng là thôi oi ở vây vây vô ăn lo và xà làng là tầm đập cảnh ca nghĩa vâng dòng cả là cầm thì bảy cứ cầm nắp nó mong bảy đọc một tí cứ chọc nè rồi mình nó cứ dương chập đam bị mong pí mà phay một tí màu nè phay thì cha lão dương đào sầm non po cứ trong men lực khách tật than che cái tệ yết cứ men chập bạp sầm lốp nó cả bỏ phôm được sập sai là đang rửa xa cảm xin bản nhà nà cứ phải chăn cái dân chăn là copy chụp lon to kia sau oi tầm lầy nè miền sơn la đại môn môn đề nà dân dây tập ngày dân sông bay tại bật chụp riêng ngay chợ đám cứ chăn là quan bật máy tự do plane chặt cái dùng một riêng anh đang riêng ở đằng xa oi tầm lầy cầm xếp bàn nhà cho luôn control oi tầm lầy những lời cầm po nà đấy cứ trâu tài miền ca cho rùm, oi tầm lai lưu cầm bốt, nông nông ca bọc bông lưu sắp xài và dùng xe. Hãy bởi chung phía xa, trôm priêng xâm rạch anh vốt sắp xài. Bốn ít cứ miền phía thẳng cọm này, bởi chung phía xa, trôm priêng xâm rạch anh vốt sắp xài ní, phía đại dương trâu phá cứ ảnh lúc xong để ba ta thật bật tay. Nó cứ phía đại dương trâu phá nông nông phía thẳng lờ đằng. Nó cứ xâm rạch sầm nôm po non ca bọc bom làm sập sái cứ dương trâu từ miền cây ca từ ngọn này nè trên cây kia xa này ban mình chọc nâu lia mong bay bọc cầm ná cứ mong bay là mong bay đọc một tí lâu mong bay bay một tí rồi sau cũng bay một tí tiếp tục sầm rạp và kêu cả nè cầm ón làm bay xả xuống lơ bành hà bọc cầm tì môi này để ban lơ làng tì môi cứ thầm ở bên đây bạn hà bị chôn đầm nọ sai sầm nôm po hay cả na ông này chúng ngồi na xua má hay nhà một đám men cầm nọ sai là bậc nhà một na chơi một rồi bèn con có lời chơi rồi bèn tự nhiên lúc chơi rồi là cầm bậc nhà một đám men bay sọc cứ một con lời chơi rồi phun hay đang mò pu thay nhà na có một trụ trị mò đài nọ sai này là chẳng không mẹ bên đấy na men ông na ngon lại thế và men thế dân chồ đào bà lầy và thật thông mẹ mình xua mình chung ngờ nà xua trăng chung nói nà thông mẹ bà nấy nà xua sẵn ba sân dìa mình chung ngờ ấy thế dương đằng chô tao bà lầy nà mình nhô mà cha ấy mình chung ngờ ấy xua ấy chăng cũng bênh ấy thay mà chăng nà anh ấy cần là chia chung nói mũi đà cọng tìm mũi lực lãng thuật bắt đầu mình cọc trông trôi bắt đầu quay lại ai thì tôi vô bán ở đó cứ dân cọc tôi vô từ ọc ní hay
sân chia quạt khát chơi bằng bành rồi cầm men sầm nô xù nè pro dân mò bị chôm đấy cứ trâu cầm men cà đal một tê tê chấm nè đăng kia từ bên từ mò chẳng bao mình men thế là men ớt nè men thế chẳng ai có phê từ tam panh ha bị chôm từ ở đằng thế ai có phê thế nè ai có phê lớn đầy lắm nè bà mình ai chụp phim ở đằng cứ bà thay ai chụp phim lúc này chẳng xem lại tập anh ha về chôm này thầm bèo này cứ đôi cầm thì môi bạn được là lao chân chôn la bờ này bất cả nè cầm rất và bật thò sắc xa tiệp pe đôi bàn được con bạn được là nhá thật tiệp dương riêng bàn tinh hay là pe mà thầm pe bờ này nó cứ làm bà này tại bờ này sai như vậy là nghề thầm pe chẳng dân mơ cầm ra đọc thô sắp xa tiếp miền cụ ạch sắc miền sắc ạch cụ chú cá miền là sắc là đạt miền sắc miền ai riêng được không nà hay thân nặng đất nôm khoác ca chúng ta bằng hai như chúng ta là sầm khăn nó cứ trong cái lại nâng cơ nà cứ sau chứ ban chúng ta bằng hai ngày thơ mấy thứ tao ai xì đá thứ à tao hơi đó ngày ạch miền ban được khoa lời con chào thế đang cứ bần miền ca riêng sốt chú bán loài chẳng ai mình chẳng ổn bằng hai lâu nên ca sắc xá tớ mách bàn lê bàn riêng chẳng hai bàn khang cái nạ xong thì vô đôi chìa trái xong khai một tí dòng cái nên mình cảm thấy cho tất cả được cách tam sổ là một mối đồng bấy chẳng ổn bằng hai thì ai chẳng ổn miền á miền nà xù ấy bảo miền thế dân to tiết nè chẳng ai có phiếp đấy nè, ai phiếp đang chắc nè à, bà lực đại cho học nè, ai có phiếp thả bánh hà bà chốt cư tiếng ọc nâng nè, xông ọc con ạ mô thị nè chẳng những chlòn đâu mỗi tiết cư bánh hà chẳng nạc đăng tu tàu cho đó lên rô mang tí bầy chẳng nạc đăng tu tàu là chẳng nạc đăng tu tàu trong tí mối rô khơi bà năng nè cư miên ca sắc xa tích nè chẳng nạc đăng tu tàu cư dương riêng tích cứ bị xong những phía chán đặt sao che cái nốt được chia thế này sao che cái nốt được chia thế dương lên tích ban tích này chẳng hay ban chứ chỉ bằng hà mùi hay mùi tiết dương sau che phía xa anh kề phía xa là có bị xong dương mình ai đồng bay che cái thô che cái phía xa rồi đấy rồi dương đồng đài thô đồng bay rồi ăn rải chia ra bán ở phía xa tới chết phía xa nâng tơ tù lông tù lì hay khoa khát nơi chia nông dùng cùng là cái dương riêng phùm bộ vọt ấy nâng đăng tu tấu dương riêng bàn tích hay khoa đầm la phiếp cầm rất chúm nạch đăng mà xìm mà đôi cụ lực là tha ca mình oi tùm lai khang bốt tù chạc vào dương khang này chạy dương oi tùm lai tù riêng bình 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 chia ọ hay khoác khát thiệp xa một kia chúng ta đăng là dương dân mình sau chia trẻ hơi liệt là trẻ hơi liệt mình sau chia bằng hai thì bạc đi ở trẻ thì hay khoác khát sẽ là thô nó cùng là trong đấy có chia bằng nhà há xâm rạp dương đá cứ chúng ta đăng hay lấy cứ xong ơi cả nà cọc ông dương đạp bằng nhà mà nhà đài là bằng nhà bằng chôm là bằng nhà bằng chôm là chẳng mệt thế là ai chẳng trong cái nào đâu khơi mà đang trong trong cái này chẳng ai có thêm thang miền bành hà mà đang chia bành hà và chôm đặt dương học nè sông lớp đại học nè là sông học quân là và ai có thêm là sông học quân ở tôi mới tiếp cáp sắp sai một thôi trong cái nào đâu khơi và này chúng lại đang trong cáp sắp sai một thôi đời xa miền bành hà và chôm cứ dương qua ca thuật nết lâu sập hầu bọc bông máu khó tràn ai khoảng một tháng sẽ bắt đầu bình chế ai từ ngon đấy sẽ bành hà bình chôm sẽ rạp công thì mùi sân chi ai cập hiệp ngọt nếu lực đáy hay dừng bình chọc cả bọ sái công thì mùi tại bên này là xông một lực đại ngọt nếu và sân chi ai cập hiệp tập bành hà bình chôm miền bên này là xông ở một quân xông ăn một nếu xông một sân tập bồi chơi rồi một cột bồi sóc quân tập bồi một ca cái gì mà sẽ gặp lên các bên ông và thiên thủ bố các ông gặp liên sông ở quân sông ở quân sông ác mô thì